Elia. Dahme sansal sang sapwellimatail, sapwellimomwi oaralap en lakapw, oaralap kesempwal ong kitail, wahu de ieias ong kitail aramas ni sampah. Dipwisou ieu me Kauno ketin kasalehiong kitail, kilel ieu, iei Job. Dipwisou ieu me kapwuredohng kitail, e patohwan de mahsanih, e me tourou. Ma kitail pahn pwurala ni ansou me Krais wahwei sapwellime lohpwu, e inenen toutou. E pwopwopki seli nanpwungen aramas kau. Ansou me e kapakapai sapwellime lohpwuo. Maing ko, lohpwu wet e inenen toutou. Kauno ketin kasalehiong kitail, ih uwen kitail aramas ni sampah. Atail toutoukila dihp, dihp me inenen laudla ni sampah. Krais ketin kasalehiong kitail me wahsang sapwellimatail toutou kan koaros, sansal sapwellime lohpwu. Kitail aramas ni sampah, kitail inenen kaunlih aramas kid. Kauno ketin kasalehiong kitail, ken kaweid, uwen tohtohn kitail aramas ni sampah, duwehte isuh pahnlahng, duwehte pihkin kohloro. Ih uwen tohtohn kitail aramas ni sampah. A lohpwu me Kauno ketin kasalehiong kitail, kitail kilang me e pwoat tuhke. A audepen tuhkeo e inenen toutou. E pil ih kahrepen ohla ketin patohda oh tohkihda soangen kaweid ong kitail me mwohn ieias kitail souleng, a mehlel kitail me pwulopwul. Iei lohpwuo me pahn kihsang komwi oh ngehi atail toutou kan ni sampah. Soangen peren tohto me kitail mwahngih de kitail patopatohwan ni sampah, iei lohpwuo me pahn sansalong kitail lakapw. Iei me pahn patohwan sang kitail atail toutou kan. Mwohn ei pahn pil kairala, mie dipwisou ieu me kilangada nan mwomwen mwomwehda. I pahn soangen ale, oh ngehi soangen kawehwe. A ma sohte pwuhn ahn kupwur akan, a men me ketin kapwungala. Ia. Iet dipwisou me I pilada nanpwungen mwenge kan me kitail kin wia eisek sakan de pahn pwarada. Daison patohwan pwonopwon dipwisou wet. Dipwisou wet e pwonopwon. Ma kitail pahn tok mwahu nan dipwisou wet, kasalehiong kitail me inenen mwakelekel. Nan dipwisou mwenge wet, loale mwakelekel, a liki, pwehn. Maing ko, I pahn song kawehwe dahme I saikinte kisin tungoal dipwisou pwonopwon. Pahn kapwuredohng kitail mouren aramas, de kitail aramas kisang rahn. Kauno Koht kelehpw me mwahngih nan kupwuren emenemen. Kauno Koht me ketin mwahngih ia mwomwen mwakelekel nan kupwuren emenemen. Kauno e ketin kasalehiong kitail me dipwisou wet, kitail kin tepdahte limala, kitail limasang pile. Mwuri, a kitail kangasang kanengen. A kitail pahn tehk mwahu, pwe nanpwungen sapwellime, nanpwungen kapikipikdahn imwen Kauno kelehpw, iei mwenge me Kauno ketin kasalehiong kitail, kitail tepda limasang pile. Ansou me kitail kin tungoal de kitail kin sak, kitail kin kang mahs mehkot me warahr de mehkot me kekeluwak. Mwuri, kitail lap pakiala pihl. Wehwehn uhk wet, e ketin kasalehiong kitail me iei pilen komour. Iei Sises me wia pilen komour. Ma kitail pahn pwuralahng ni soangen kasansal kan me Kauno pein mahsanih, mahsen kesempwal sang kisin tungoal. Mahsen en Kauno Koht kesempwal sang kisin tungoal. Ahpw I wia kaping pwehki iei sapwellimen Kauno koasoandiong kitail soutik rahn wet. Kitail tepda mahs mwengehki sapwellimen Kauno mahsen. Mwuri, kitail apwalih sapwellime kapikipikda kan, iei kisin tungoal. Komw mie men kakehlaka ni pali, paliwar. A iei mahsen en Kauno, e men wia kakehlaka ni palingehn. Oh I men weliandi kei, nein ianalemo, waiwere, oh wia kaping. Se sohte kak weliandi dahme sansal, me se iangehr mwomwohdiso ni kaiur rahn, ledohng pwongpwong wet. Oh I pil wia kaping ong kamidi pwongpwong wet pwe e men lingan kanengen tehpel kan. Oh mpweiie duwehte dipwisou wet, inenen dirlal, inenen medkihla. Oh I pahn kalasihla, inenen kisin pwutak me men wia koul. A pahn wia kupwur peren oh pil wia kaping. Mwein ih me pahn kalasihla ei kaping soutik rahn. Soutik mwahu kumwail koarusie. Soutik mwahu. I pahn weliandi tohn sahi oh kaselehlie dahme I pahn kalinganahla Koht nan apwal sukuhl. Mour.